Микушин Валерий Андрианович Пенсионер ҫулхи августӑн митингӗнче ҫуралнӑ. Одношесть ҫиччӗмӗш класс, ҫичӗ класс пӗтерсен ӗнтӗ ӗнтӗ хӑруш ӗҫленӗ. Унччен малтан мӗнле каникулсенче тӑваттӑмӗш класс вӗренсе каникулсенче икӗ пиччепе хӑлӑшсенче хӑлӑшса ӗнтӗ уя сӳртӗн сараснӑ вот мӗнле пулнӑ ӗнтӗ. Унтан улттӑмӗш ҫиччӗмӗш класне пӗтерсен улттӑмӗш ҫиччӗмӗш класс каникул хушшинче конюхра ӗҫленӗ колхозра каникул вӑхӑтӗнче. Вот унтан ҫиччӗ пӗтерсен меня ӗнтӗ эп ӗҫлеме ӗнтӗ причем меня ман ҫар илмерӗҫ вара каллех конюхра ӗнтӗ ҫула аллӑ ҫулччен конча ҫула ӗҫлерӗм ӗнтӗ. Ӗнтӗ вӑрман вара ултӑ ҫулта атте пӗрле мана атте ӗнтӗ хӑй ҫав тесе каникул тумасть ун мӗн мар тесе вара мана атте хӑй ҫине илсе пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Икӗ ҫул аллу алличчӗ ҫулта колесный тракторпа пӗрле третья бригада МТС пулнӑ. МТС чухне ну, МТС ҫав прицепщиком. Вот вара аллу алличчӗ ҫулта аллу ҫулта мӗн ҫуркунне Хушӑ тракторист кунта ӗнтӗ унсем те чухне пулнӑ. Ҫав чухне мӗн шӗвӗрелеҫҫӗ мӗн ӗнтӗ перекройпа темскер тӑваҫҫӗ. Вот ҫав ҫавна вӗренте мӗн турӑ хам вӗренмен вообще ҫав перекройсенче ҫавӑн ҫават турӑм ӗнтӗ. Ҫавӑн засунчӗ выляса мана кӗтсе ячӗҫ те тӗттӗм пулсан Шупиксем нумайччӗ те, Михайловӑн пӗтӗм районӗнче пуҫтарнӑ унта. Трактористсем мӗн тӗллесе вара мана вара мана Савӑнкка савать тыттӑр ӗнтӗ. Паллаҫ-ха районта ун чухне палланӑ мана. Сынок тетӗҫ мана пурте, леш ват трактористсем кӗрсе мӗн Клавин инженер пурччӗ, Николай Иванович текен Вӑл ӗҫкӗшӗн питӗ любительччӗ ҫав техникӑпа. Вӑл Казанский техник Химик те ял хӑй техникӑпа юратнӑ. Вара вӑл мана пӑрмах, вара пӑрмах хӑй пирки ҫӳретчӗ мӗне. Хӑй машина леҫсе ҫӳретчӗ. Ҫӗн трактор техника килет, пӑрмах мана хӑйпе пӗрле тӑратчӗ. Ҫав ҫӗн уҫӑ мӗнтен каншӑн хӑваласа анмалла, тумалла. Ача сынок Вот так-так мӗн тӑваҫҫӗ ӗнтӗ мана пӑрмах илсе кайрӗ. Тракторсем шармаҫҫӗ, тумаҫҫӗ. Вара ҫав чухне тракторы, Владимир тракторӗ, ултӑ трактор. Малтанхи ун каллӗ тракторсем антарайман хальхи пек кран тӗркесе пулман вагон тӑрӑх заводсене уттарса тухмалла пулнӑ эстакада ҫине. Вара вот вӗсене пулас мана пӗрле эп каларӑм. Тӗп пӗрремӗш саккунман пулас терӗм. Будь, будь терӗ вара мана мӗне пӗрле хам вӗсем таҫта вӗсем советского пӗлмен пӗрремӗш пӗр тякӗ вӗсем тӑран ун число аккумуляторсемпе мӗн тӗнче пулнӑ ҫын тракторсем ҫын шутлани пулса пӗлмене вот вӗсене куна куна ӑнланман ҫавна мӗнле эп путнӑ ҫавна туса парса антаса патӑм еспин трактора вагон тӑрӑх вот вара ушли вара мана ҫын трактор пачӗ вара вот ҫавна ӗҫлесе карӑм. Вот варӑнтан ҫанӑҫи 60 ҫулччен армире ӗҫлерӗм. Ӗнтӗ унта тӗрлӗ техника вӑл унта мар ҫӳллӗшӗнче мастерскойӗнче ӗҫленӗ, ремонт тунӑ, тӗрлӗ ӗҫсем тунӑ, мӗнле калатӑр, мӗнле малтан пӗтӗм мӗнле ӗнтӗ. Вара унтан армие кайнӑ, арминче халех Водитель пулнӑ. Ӗнтӗ водитель армия кунта военкомат вӗренттӗр ӗнтӗ. Военкомат кунта курс тӗмӗнче пулнӑ халӗ ӗнтӗ. Вӗрентнӗ автошколӑра. Эп унта ҫӳрес кайма теп. Право движения текшерсе кайса экзамен тӑрсан все, уже права мӗн турӑм, мӗн туса. Вара армине мӗн 60 ҫулта илчӗ эрне усас пулнӑ кӑпра. Пире ячӗ толстого выжила. Ӗнтӗ пурна пурна ни чӗнмест, ни тумасть. Вара ҫӗнӗ вара, вара ҫамрӑксемпе Волгограда тупса ларнӑ сидела чӳсем пулнӑ, хама хам лайӑх мар тытнӑ. Вара унта ӗҫле мӗн чунри ӗнтӗ Иисус ҫинче ӗнтӗ ҫуркуннеччен ӗнтӗ вагонсене освещать туса тем туса электрик пекки пулса тем туса ӗнтӗ хам ише тӑваттӑсенче совет тӑваттӑмччӗ, каҫпа вунпӗртенчен ҫиччӗреччен вагон сакӑрвуннӑ вагон ӗнтӗ вагон ӗнтӗ пулма вагон клубсем кӗрӗ пулнӑ пӗрне пӗртен перед Михаил Николаевна куҫа ҫӳрет мӗншӗн тӑрӑх. Вара ҫӳркене кунта ман ун пек лайӑх мар темччӗ кунта килме вара Волга Петроградра куҫӑм меня объявили пур та, Ильяш мен Волга Петроградра меня куҫӑм функционалист, тракторист, механизатор меня. Вара унта каях тренер семье Вот вара пӗрремӗш ҫулта мне ӗнтӗ вара армие карӑм, арминче каях мен водитель пулсан инструктор, унта автошкола пулнӑ, автошколӑна лекрӗм. Ҫавӑнта ӗнтӗ мана куҫар инструктором ӗҫле пулса ӗнтӗ водительсене перекружаться туса мӗн туса ӗнтӗ 2 ҫул хушши ҫавӑнта мӗн унтан юлашкинчен расформируюсь пире автошколсене ӗнтӗ куҫарчӗҫ. Авто автошколсен таса бензине куҫарчӗҫ. Передача автошколсене ҫав пине вара пире страшно чаҫа куҫарчӗҫ. Вот вара ултӑ ҫулта ҫӗнтерӳ валли арминчен сутса килсен конечно, ӗҫлеме пуҫларӑм. Ӗҫе уже иртес, иртес мар, мӗн пуҫланӑ та вара. Каллех водителем унта ӗҫлесе вара 70 ҫулччен ӗнтӗ унта ӗҫлерӗм. А ӗнтӗ тӗрлӗрен машинсемпе ӗҫлеме лекрӗ. Вара 70 ҫулта колхоза ӗнтӗ мӗн турӑм.